Bueno, gente, después de un corte y ver una guía de un pinche gringo, acabo de saber cómo se pasa esta puta mierda. Así que vamos a hacerlo rápido. Primero empiezo yo quemando toda esta mierda. Ahí que el pendejo hable. Todo lo que él quiera como un pendejo. Explota rápido. Vamos a hacernos un hacha. Bueno, vamos a incendiarme. Mejor todo. Bueno, no incendiar, más bien tirarle un relámpago. Mientras el pendejo dibuja sus putas abejitas del diablo, que los cabrones fueron las que iniciaron todo este problema. Ahora llave. No, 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 no la cagué. Ah, lo que se tiene que hacer primero es... algo aquí, a ver. Allá arriba hay un huevillo de dragón. Nada más que hay que hacerle una tormenta. Pero veo que no le alcanza a pegar. Así que bueno, voy a hacerlo de la manera difícil. Que va a ser primero... O sea, primero que nada, resucitar a este. He dicho resucitar, o sea... y darle un reloj. Putísima madre, hombre. A ver, ahora corre, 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 corre. Corre para acá, cabrón. Ah, revive a este dragón. Y ahora revive a este otro cabrón. Ahí está. Y pelearse como las perras que son. Me lleva la puta chingada. Bueno, gente, ya vieron más o menos por dónde va. Así que el corte final. Bueno, estamos a punto de completar este juego de mierda. Y ya me tiré hasta la chingada. O sea, ya grabé el final muchas veces. Pero bueno, no importa, aquí sigo. Está, vamos a quemar esas pendejadas. Ahora rápido para acá. Ahora corre rápido para acá. A la verga las cajas estas. Bueno, el huevillo. Rápido, cabrón, muévete, que este pinche dragón es una perra. Este también. De hecho, vamos a tirar dos relámpagos. A ver si no me suicido. Ay, otro corte. La gente, estamos a punto de completar el juego de mierda. Ya solo con que los pinches dragones no me maten. Otra vez. Corre, corre, corre. Ahí está. Se pelean como imbéciles. Rápido las flores. Ahora aquí un relampagazo. Súbete para acá. Que te subas, cabrón. No me chingues que me va a dejar. No me mames el pito. Tan cerca que estoy de completarlo. Me sale con esas mamadas. A ver aquí si alcanza a subir. Es solo por cultura general. Sí. Así que rápido. Súbete, a huevo, muy bien. Una llave. Ya tenía una en la mano, pero bueno, da igual. Rápido, rápido, frena este cabrón. Y muévete, pendejo, muévete por otro lado. Ay, es que el dibujo este es inútil. Le debí de haber dibujado un puto cerebro. En vez de la pinche lengua de fuera, a ver si carburaba más. Y bueno, aquí hay un mini diálogo, creo, si no mal recuerdo. Rápido, dibújame un hacha en la mano. Sí, rápido, rápido, antes de que me vuelva a morir. Está tu hacha. Ahí está. A la verga. No, mi lápiz de la oscuridad está roto. Sin el poder del lápiz oscuro, yo no puedo reinar el mundo de la épica. Está ahí. Así es como Slenderman llegó a los bosques. Lo desterraron de su pinche mundo. Y allí está la escena final. Yo creo que le voy a tomar captura y la voy a poner de... la voy a poner de miniatura. Y podemos ver el final. Interesante.
Ajá. Ya. Vaya puto final de mierda, pues bueno. Hemos terminado esta serie. Espero les haya gustado. A mí, la verdad, me gustó, pero el capítulo final. Puta madre para hacerlo. Me cago en la puta vida de todos ustedes, de programadores de mierda. Creador de Annie Erika. Me cago en tu puta madre por haber hecho tan difícil el último nivel. Así que bueno, adiós. And I like the trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. 3 to 1, from the 1 to 3. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. Hola, Jack. ¿Mande? Dime algo bonito. En el cielo las estrellas, en el prado el alambrado y en la raja de tu culo mi chorizo colorado. Prueba otra vez. Una mujer, si siente que la respetas, te dejará meterle la polla entre sus tetas. Prueba otra vez. En tu puerta me cagué, pensando que me querías. Ahora que ya no me quieres, dame la mierda, que es mía. Prueba otra vez. Cuando era pequeñito me bañaba en una olla y ahora que soy mayorcito no me cabe ni la polla. Prueba otra vez. ¿Conoces al cachas? ¿Qué cachas? El que te da por culo cuando te agachas. Prueba otra vez. Sin comerlo ni beberlo, llegué a ser... ¿Qué llegaste a ser? El chuleta de un barrio llamado Bel Air. Prueba otra vez. Tú que eres poeta y que tus versos compones, bájame la bragueta y chúpame los cojones. Prueba otra vez. Unos son de Star Wars, otros de Star Trek. Y yo los domingos soy de estar tumbado. What do you mean? Just like that. Let's go, let's go, let's go. Shake that, clap it, clap it. That, clap it, clap it.
My name is Stephen Hawking. Welcome to Jackass. Thank you.